ureka njye hatukira mu ndebe hobwe imwe kumurabe hine ko kumwamwaragine ko kumwamwabagino kwanyu nyono kunyeta mwamukozire nsho ugashiwa Chema nakanja Chema kugamufire umushaka anyereka saje nyonya nangu nyira uto twizoto hati yadire nanakasajire kuno nakiyendeza hata nagwa kwereka ngo nakanje no mugorogore kamwe hiriho cyumwe manyire nasajo kare gusimbe kamanyire kimwe nakanje yo tingwenda kusiba mu ruzina ngendere kanyi Uchimana ndichicho ukunavyaho Chema inagenda konga nzanga kwatira mugoro niza kuterera ati nzanga kwatira mugoro yo katware konga nzanga kwatira mugoro ukozo kwatira mugoro sente sintire tunakoma nzanga kwatira ni ha Chema wabireba abanyagange bintu byanyu biri toro kwenda toro Chema kwenda kwatira Abakun Turiyo. Mkoze. Magaresha. Mwana kawa kuzere. Awe, manyori hino kuminga. Ubundi no kwingana. Ariko firma. Abantu shibayinga. Nate yazo ko muri tocho bayaza kushara n'ikaraga. Kama kuniona hakahinduka. Na wakati mwatankire karya memyembe. Akati aye kawa mutokura yone yana. Stam. Kakuri. Atso choma. Bikushoma kabireka. Kanje mwana tukamirije. Ngorone kuri kana mbere kusinda. Ure nyoko numperuka yo kare. Atso mbe. Makre nariyo. Ariyo. Umushoma n'indambure. Mwana ryacu mpaka be yako mchakabiri. Ati akozawe abari abakuze umanya gukubanza abana nkaga karakabana asata waringa kata yazo ko muri toche kushara no kwaragatayo Nomosho wanje umusho wanje uriyo kije buhoroje amagarashi muriyo ayibamba ona shiwo tugira kwa mhaninga tugira kwa kajyaho kwa kana murebana turi umuhoro bazo gutwaruka ona shiwe kanongi ngobarayo kwa na ushota kanka kakobe iwe yefuka na yituka tase bitumujo ona shi muriyo yo tumwine shonga ahandi muriyo mugumere turiyo nyoko ariyo mama ashimama kayizire ku umanyu wakija kunu wakajangija kuri bya ruhanga nyoko mama kija kunu kandi ubwire hawiruhukiye gudinga kukwezi kona akagaruka kagukuri ashinyoko kandi nyoka yayizira aha ngamutemere kitoje nangwa kisha ko mwihangwa aho bambe kuyizire yaka shuma ife ajate mwana ati nyine mwana ndijo muto ati narara naruri yo mukuru ati mwe nyonye cyaka ni cyane kutaha tukarene bwo nubutire shumwe no bwatureba ho mazuma ngenda nyirukanga kashesha aho teme kitoje tumuhereza neza kutumuhereza twasiga imushushumya kaza kwambuka hasa muri rwita hasi atyo kandi igumeza amagenda akarara hecero kimwe iciro kimwe cyonka nabwo kisha shanka munana bakarara hecero kimwe ashino mukaka atari yongeye no wanya kuri atari yo ati kandi umwana umuto na mutugo wa mukaka niwe narara na yeruza omba nyabuzare shoka zayo ubona nkazayo tari mbeta mwana we tari yo mazima kandi toni we yune kandi ko hano no kocha kumukura kuro muzo kuzo ko imo ubwo birimo kwinyima yone tekozere nkajya hasta marubojo nurungana nakunde mbozo nakundo rubozi ni hano bwajyaho ne ngukumbise unashe umwana gwe kubira byabiri bityo unashibe tugire ngo bikije gabo bitashe ko kuvura tewa tinakoranda mana kaya gufungirira tuma kazi kwiye akagwe kakagwa kakobeshi abeya yabe kambere kakuba beya yabe kambere na televiziyo kakuba kandira
aba yayabe kambere ndetire bizumazima ekikuru rekanyije mwete mudumire mu kanga kange karabe yataka bwambere atakagira iki yagamba umwana shana mu buzabuzo bundi mu buzabuzima nze ndebe ko kuyabasa kugarukayo yamawe Yesu yamawe base ndebe ko kuko weti yagarukire kuri ubwe kamazi Kakobe Deve jo akantu aka ijo kiyo Kakobe Ushini kwa teme rundebe debe akantu ku akantu aka kuna nyaze ya hariya ahoterezaho Karinga. Wamugambirachi Tiru. Wamugambirachi Tiru. Kakobe wamugambirachi Tiru. Kakobe Wari bahagira cyo wamugambira Nza kwitiwe Uri Wona go. Nza kwitiwe Haji cyo wamugambira nza kwitiwe Uko cyara kubuza cyo no kuneme Uri Yibu Uki Dayo ati ndakuru mwana mukosa abuze akashaka ngatuma hizi Omojo ahandi muriyo temwine rwarugona kuko kandi huneshe ikintu cyanyoko cyagoma kintimise nagoma nyine mo kwerarikirira ni kubangana nyiti Kakobe rwayo yaruhanga wari ngai byaranga kaza futaya yamabona Yewe Kwate naka obwo njani nako ko njani nena ke tuti yona neko pesa kwate bwo muri kangoza izo ondetera miss akara makaya kana karwaho ningo tware chito moragora arete mu karete mu bitu choto kuchibasa bitu tiko mwashungo konka o tware chito morahurire asa manyara bahojuba rwande kakagenda nawe ahizo reka tuganira Nyakutamuna ndakuzizo nibwo yaheza kwishaka hikaha kine kiyagire oyeze obwa kaze ngo hatikeze kazayo gacererwe konka wabo tagire aho nawe uraba yakira ko nane ngo agumena kurebo ana bwo ntizakora Nedo shiro mashimwe bugari yari to chumo okwata mahano zizo iroko dino system tarosho yoko system tugani urashitoka ate kwante bize ege wanyu kwe konka hunashi konka ikinani nyina kubuze n'iki mwana we Kwihasho bwafa hine nko mushija wena uwabirarizire ho ngo wanyu ana nimanyisa ngumubwire bweciro umushijo ndijo wahandi uwabirarizire ho ngo wanyu pana ati no rewa kugatata fa ko nyine tino mushije unaharebira umuka kandi mama batakucera kurara gusa nkoko abenayija omwazo aberenayijo akayija kare abenayija kare sho umwe shanka munana ndetera tuko nyoko kaza hibukama namaze matinko kumanya munashika nkaze ntamizi amizi kanasiye namwambusa nyoko kazayishi gore hari umugera muhamwe beburi kunga ngasiga namwambusa buseri hatu kuyahereze kurenga yagenda nanjye nabona kugaruka nangwa nabaza natura haho nanjye nayoga nyona taragaruki nayo to umukanda kakeru kuri umugera tanarawa unashi Nandi tugenda. kako bene hatokashiriza Omojo Omojo yewe Ashobora dangu n'icyo wareba. Manyo rwo muje. Kunkaka ko. Kukanyo nabwo nizana ngambira kantagiye kuzireza. Ibya nabwo Ni wikine cyo kubimanya hino ngamba to kumanya hayi. Mama. Insko industry.
hati mwana yungandura kuba ngahita nureba umugani imyenda y'unyine kandi nabwo nabasa kuba yabuzire akiri kwa byo kumva kuzire tuwundi waza kunyi sana no yirukana orafuke Nishogo no mugambire ninga ntamugamba kuno shugo na mugambira atatoka nange kana ntamugambira bona kambaza kufa mafuzi bona wakafuku nikamunyunkureki ukashugi ubu bisire nyina nabyaranga no mpabasa kwa bamwisire ati ninyo nasigaro nkana nyutaranyute ubu namugambira nabunize no kufata ibyo nabiriga ubwo nabinyemereye fata nyunkuriki akansiba umutima ndakamugambira kamureke ntamugambira uko bamwita ikunda gufata namugambira afata naza kunywa atugutinyere urubura mu rwanje kamureke ntabigamba Kako be yamugambire ngene cyatuma taguma mukazi nabukwiyambera umunyu kanubwo umunyu burizoba anza kustama waba gutuma uyageza akazegera ikizu cyasanga cyahime no kwirima yensi nyistamera umusigazo wena kumbe kejenzu yeyo nakagaruka kagenda we kiburashi cyaje nyuma yo bakitire gumucucugwa hakado muragurugire n'umukaza atakushikamiza umunzu nawe nawe akabata naiza ntorebana yatanga kundwaza nimero kanabe nyimurekero to mwonyu izo tuze tugambera n'amahame mushikani hatka wanaba waza umukazi tiyambere hano ninguraho mwonyu burusande ngwe ateba bazaka hanjire ngomba bazingwe nakayiza yamusaba yagumweweza mbishato mukaza abukazo ndije yamushaba umwonyu igihe nariwe ni hano kaninde burusande nasaba umwonyu ngo watakwenda kuza kusaba inkuzana watakugenda kushaba ubundi yashaba yashanga batakwina nyebe byiruhize hate kiruho bwenu yoti kumanye kiruho cyuka ni natigisha umwana uri umukazi utwayisiri umwana yigisha
yishomoka yahikaho kahikaho nshanga ryari yo nakirana na kakobe naturaha kakobe namwista msawo nshanga ryo nagamba hatkushanga ryo nagamba shubigwa ndebareba shubigwa hatinjira anti nyito mwana mujatati ntumaka ko bayize ntako biro kugendeza izo nyito mwana tije tutameka umwana mweta ngututame umwana kumweta ngututame umwana tapana reka njye naka ko bahizo ndapana kakobe kubonye onde yari tubudomora bibiri mbinga kakobe yanga kakobe yurukanga manyanti yagenda tusitamo tuganiye n'umwana kumba n'icyo mubuza ariko ngamba ngo nyine wabo ngutakayuga ngo ndiko mubuzabuza ndeba kakobe yagarukira yari suko nkashonda kaho yagarukira yari suko nga kakobe yamugambe kakobe mwirukanze ngenda kumwita uza kumwirukanza kakobe umwana nawe atoroye antora atinyima areto gwa hata yurukanga agenda ninga kakobe yayinde yamugambi azahise batiyo kumanya tuwamwe hanangiza nabanza nabuta n'umushu namwanze namata umwana wakigamba ni kwita kuko bane bahatupata kuro nabasakwemuka mwana kuti yabigamba tizabe nkomo yako tumwana yatora yiziba ngene hata utinkumanya ekitura kuri ekina nashara mwana nagiranti nije kweti turayiko wanje tushitame rero turebe kutwa kwasa umwana uko mubiya byatwamubinga mwini tukamutwara gikonga tukamubinga karugumuka akagenda kaza kurundira kuko handumba nyabuzari ninga kahi uko handi hatajya uko mwana n'umwana mutuvuko zo kumutwa kugenda tugende tumutema kumakume tumugi ngabe ngwa unyoka kizatera twamusenitse yata mwini rikabari cyutwakura umwana turundu kuturamwe yeho umwana umugamura ngo kizatwamutemera n'ikitoki nango mwambera kumtemera n'ikitoki umwana mara ngucara hine yaraba yakucuguza leta nkakasente naza kugenda nagarukomoka mbende yestambi obundi bakurgaiza batashanga atariyo bashangayo rero ko barashanga hate niwogire uwareba bisha niwogije niza kwiza umwana tubukakasa nyina kuyagenzira ucitere mechi ucitere mutu citeka mama man ikintu no kukido kwasaganya kugirisha bahazura kuke ndekanyiza nanabere nebije konka cyane cyane ngo ogwere hokace obanza ogwere hokace wari akayija obone kwisha yo kuriya no basa kwisha kandi atakizira tekateke ngo ineke cyakiruhu ebe cyane ndo baso gwera gwereho ware bagija rero atkandi obone kwisha kare hati jiroro kuke kandi mbere ati yarema ngaba mwana natsinga magazi hatakatsinga magezi iki nichikatakabo Kako kubona kongambere mama yagiye kandi ngambere nyiza kwata hakadombe nabona mwangira kangandara mazi mama wakuje muka ayibire kureba byarahanga kuya cyene gato yatumaye inabende yaturuka indyara biro mwanda gorto na bakamba muniga bamwita bazika ni Manji ayo mama Manji ni wa Manji ayo nante Manji para polisi wewe Sasa polisi kenda tuzokuleta basirikare Tatiya jangu tena tubijana tugende Nyuntwa Dozo chama Atubijana tena tatiya jangu naza kunyita nyowe anza kujana baba kwata nyowe